Yeah. Aray, kasabaw. Boss, ano, boss? Para bukas. Sa braso, pakadon mo, mamatay na siya. Paano yung na-injection na? Check them out.